Sige la, kita la. Makanta na ba? Anay, ha? Ini mga yan nga background. Kaya nga nakalagay very special. Ay, ang galing. Thank you, Ate Claire. Siyempre, happy birthday. Nga picture ni Ate Lean. An iba nga July, waray ta kabati. Yan yung ano, yan yung di mak mag-aram kung ano it mga birthday. Dun sa. Okay, ready na kayo kumanta? Okay, ready na. One, two, three. Happy birthday to you. Uy. Happy birthday. Happy birthday. Pero ba't pinamumutlaw nga iyo pagkanta? Sige pa. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Ate Leah. Yay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. How old are Ate Claire? Oh, blow mo yung candle mo, blow mo. Blow ko yung candle. I-blow mo yung candle mo. Wow, special na hinimo ni Ate Claire. Oh, ako nag-blow. Grabe, special. Ano? Good evening, happy Sabbath. Ngayon ako lang ang kakain nito. Good evening. Ate Edith, good evening, Ate Edith. To America, from America to Germany nga paghuyop, ura, oh. Ah, ura, ura, kusog. Okay. Himo kita hin special nga prayer. Yeah. Wow. Amen. Salamat. Okay. Mag-special prayer kita para kan Leah. Okay, sige, Pastor. Sige, mag-pray kita, mag-pray. Very good. Sige, mag-pray kita. Amay namon nga aada ikaw ha kataas-an ha mga langit, dako an amon kalipay ngan pagpasalamat yana nga gab-i tungod kay ginhatagan kami nimo hin usa ka talagsaon nga panahon diin kami makabalik liwat ha pagkirita ngan amon saurogon an imo adlaw nga igpapahulay. Ngan labaw ha tanan, O Dios, kami nalipay tungod kay dinhi ha butnga namon adi hi Sister Leah nga naga-celebrate han iya adlaw nga natawhan. O Dios, ako nagaampo nga ikaw magapadayon ha pagbendisyon ha iya, buligi an iya mga trabaho, buligi an iya panimalay, ilikay iya mga kataragman, ilikay ha mga problema, ha mga dagko, ngan, O Dios, gabay pa nga ikaw magrig-on pirmi han iya pagtuo, nga bisan pa kon damo an iya mga ginaatubang nga mga challenges sa iya kinabuhi, kanunay aw pirmi la hiya, O Dios, nga magtan-aw dida ha imo tungod kay ikaw man an gintikangan han kusog ngan han ngatanan nga mga butang para han kaupayan han tagsa-tagsa. So kami nalilipay yana nga gab-i tungod kay an imo baraan nga Espiritu imo igahatag ha iya ngan magabibendisyon ha iya han dugang pa nga mga panahon, dugang pa nga kinabuhi, ngan dugang pa ha mga kalipayan nga iya ginkikinahanglan para liwat, O Dios, nga makapadayon hiya ha dako niya nga trabaho nga amo an pagmensahe han maupay nga sumat. Salamat han imo pag-upod ha amon, nga ikaw liwat magabulig ha amon samtang kami yana nagakatitirok, nga ini amon pamalandungon pirmi, nga ini usa ka oportunidad nga kami nagkahiurusa, ngan pirmi liwat kami maghunahuna nga ini nga amon kinabuhi, diri ini permanente dinhi ha tuna, an amon kinahanglan nga pirmi kami mamalandong, kun unanhon namon nga pirmi kami madugtong ngada ha imo. O Dios, pasayloa kami han amon mga sala, buligi kami yana nga gab-i, amon ini pinangangaro ha ngaran ni Jesus nga amon Manluluwas. Amen. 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 Happy birthday. Amen. Birthday. Pastilan. Happy birthday. Salamat. Ang ganda ng background. Yung ganda ng verse, oh. Nag-ano ka pa talaga, ha? Nag-effort ka pa, ha? Mamay ka lang ito. Ate Lea. Yeah, siyempre. Ay, Ate Claire. Thank you, thank you. Nakahandog. Makaliliis ang kuan, background. Dapat wala ako dyan. Oops. Accurate niya picture. Insakto ngay-an an tsismis nga nahibabaroan. Ano kuno? Gaano? Kamay ko mga tawo nga ginkahiritabo, katapos may-ada message pa. Insakto nga kuan, insakto nga chismis. Birthday ngay-an ni Ate Lea yana. Headline, good headline. Oo. Mare na. Diri iya nakakulop, nakakulop. Sister Edith, kumusta? Okay. Na imo picture, Ate Lea. 1970 pa man ito. Uy. Uy, bag-o iton. Didto tan iya kuan, didto tan iya spiritual coach. Sa ano, yung sa seminar namin nila Pastor Letran. Oo. Wala pa yung ano natin, certificate. Coach Lea yan. Madidinggoy siguro. Madidinggoy siguro yung certificates. Posible ada diri hinayon. Madidinggoy siguro niyo certificate. May listahan, pero waray an certificate. Ada, hikaw, mapangaon, hi ako la it makaon. Ikaw la it makaon. Ate, totoo yan? Oo. Oo, vanilla cake. Totoo yan. Oo. What a question. What a question. Nagpakiana ngani an ak anak, nasiring an ak anak, "Whose cake is that, Mama?" Sabi ko, "Ah, that's for tomorrow, somebody's birthday," sabi niya. Sabi ko, "Oh my, an?" Ikaw la ba magkikinaon? Ano pa, angin pwede igpa, kuan, igpa lawyer, Ate Claire? Busy. Lugaw na, pag-abot ngada. Makatilaw naman la. Psalm 90. Psalm 90, there are only 17 verses. Pero, kuanon la naton dinhi an, magbasa la kita hin pira ka mga text, mga passages dinhi. Okay? Now, ano daw? Basahon ko la an 10, 11, 12, ngan an diretso la naton 17. An ini nga Psalm 90 was written by Moses, which kun aton kitaon na ginsiring nga pinakamaupay nga poem nga na-compose ni Moses, ano, mahitungod hiton somewhat gintagan niya hin contrast dinhi an God who is eternal and man who is frail and transitory. No? May contrast dinhi nga ginhimo, the eternity of God and man's frailty. So, nasiring dida an introduction han aton nga reading yana. Nations and man may change. Okay, an mga nasod magbag-o, an mga tawo magbag-o. An mga tawo tikang han pagkabata, magtiguang, magtikalagas, ngan mawara. Di ba? But God remains unchangeable. God remains unchangeable and eternal in His majesty. That is why satisfaction, gladness, success in work must all come from the right relation of man in his frailty to the eternal Lord. So, dinhi, ginpahibaro ha aton, han aton mga ni Moses, an verse 10, siring dida, "For all our days have passed away in your," no, "the days of our lives are 70 years, and if by reason of strength they are 80 years, yet their boast is only labor and sorrow, for it is soon cut off, and we fly away." So, an aton mga pangidaron, udto bala in mga 70, ngan kon baskog pa gyud, maabot pa hin 80. Yana, hi Nanay Huling, bagan sobra na 80, no? 87. 87. 87, sobra na. So, asya ito nga, nasiring dida hiya ha verse 12, "Teach us to number our days, that we may apply our hearts unto wisdom." Siring dida, kun ha aton pa, buligi gad ako pag-ihap han akon nga mga adlaw, agod nga mahibaroan nakon nga an mga katuigan lumalabay la ngay-an. An akon kinabuhi lumalabay la. Di ba? So, diri kita magsayang han panahon, diri kita magsayang han aton panlawas, han aton mga katuigan, aton nahibaroan nga our days are just fleeting, an aton kinabuhi lumalabay, transitory kita. So, we should live a meaningful life. Magkinabuhi gud kita han meaningful nga kinabuhi. Nga nasiring dida, our hearts unto wisdom, that we may apply our hearts unto wisdom. Nasiring nga an mga busag kuno nga ulo, an mga busag nga mga buhok, ilhanan iton wisdom. Ambot, kun masiring kamo nga kun nagtikabusag na an isda, an iya buhok, nagtikadamo na liwat an iya kaaram. Kun tigulang na, kun lagas na, damo na an kahibaro. Pero usahay, maskin kita lagas, nagbabalik-balik kita pagpakasala hiton mga sala nga ginbibalik-balik gihapon naton. No? An aton experience kuno is the best teacher, yet we do not learn through our experiences. Sometimes, knowledge, baga na theory la, an waray ma-apply. An application, diri gyud. So, nasiring dida, why we need to get a heart of wisdom in order for us to see the end of life. Because only God sees from the beginning to the end. Hiya gud la. But God will give us wisdom, then by grace, He will let us know. Kahibaro hiya, kun pahibaroon kita kun ano it aton padulngan han aton kinabuhi. So, may mga iba nga mga proverbs, seek wisdom. Wisdom is better than gold, than silver. So, mamiling gud kita hin wisdom. Katapusan didi siring ha aton 17. Maupay gud dinhi an 17, no? And let the beauty of the Lord our God be upon us, and establish the work of our hands for us. Yes, establish the work of our hands. So, kunta an pagkatahom, an pagkamaupay han aton Diyos, aton maangkon. Di ba? Maangkon ni Sister Leah, aton maangkon an beauty han aton Ginoo, ngan iya establish-an an iya buhat han aton nga mga kamot. Nga an mga katuigan nga nahabilin han aton kinabuhi diri masayangan, diri masayang. Kun pipira na la ka mga tuig an ginhatag ha aton, an ginlinya han lapid han aton nga mga kinabuhi, diri masayang, kun diri makit-an an pagkamaupay ha Dios ha aton tagsa-tagsa nga kinabuhi. So, diri kita pwede makadugang han mga katuigan han aton kinabuhi, pero makadugang kuno kita han kinabuhi han aton mga katuigan. Di ba? Kay sidngon na diri kita maaram, diri kita kahibaro, diri kita kadugang kun pira ka maskin segundo ngan minuto. Pero madugangan naton hin pagkamaupay an aton mga katuigan nga nahabilin. Yan, di ba? An maupay nga kinabuhi. Kay ano man, hi Cristo ada mag-ukoy ha aton. An iya nga beauty makikit-an han aton, mag-ukoy dida han aton tagsa-tagsa nga kasingkasing. Okay, so, asya ini an short nga reading and gutiay nga insights han aton nga reading yana about an Psalm 90 ni Moses nga iya gin-compose nga poem. So, happy birthday, Sister Leah. Thank you. God bless you. May you have more years to celebrate with us and with your family, and with your God, with our God. So, damo pa kunta an mga mag-upay nga mga katuigan an maabot ha imo nga kinabuhi. Fruitful years. Malipayon, mabungahon nga mga katuigan. Okay, once again, happy birthday. Thank you. Okay? Thank you for the love. Pastor Benji, what's the next? Hain na hibilin? Ayan, Ate Claire. Pastor Benji? Naka-mute ka, Ben. Hello. Ano ang next? Well, kanta kita, "Give thanks with a grateful heart." Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy. Because his Jesus, his Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy. Give thanks because he's given Jesus Christ, his Son. And now let the weak say, "I am strong." The poor say, "I am rich," because of what the Lord has done. The Lord has done. Let the weak say, "I am strong." Let the poor say, "I am rich." Because of what the Lord has done. Give thanks. Happy birthday, Sister Leah. Happy birthday, Ate Leah. Mute. Pray, Pastor Randy. Okay, mag-ampo kita. Amon Diyos nga baraan ngan makagarahom, tuboran han gugma ngan panalangin, ngan labaw ha ngatanan tuboran han amon tagsa-tagsa nga kinabuhi. Kami nagaduol han imo presensya, salamat tungod han mga panalangin nga imo ginpiyal ha amon. Salamat han gasa han kinabuhi. Ilabi na, O Diyos, han kinabuhi ni Sister Leah, nga sa diin ikaw nagpanalangin ha iya, upod han iya pamilya, nagahatag hin maupay nga panlawas, himsog nga pagtuo, pagpangalagad ngada ha imo, ngan tubtob yana han iya pagselebrar han iya adlaw nga natawhan, iya na-feel an imo presensya ngan imo nga mga panalangin nga imo ginpiyal ha iya ngan ha iya panimalay. Ako naghangyo, Diyos, nga ikaw magbulig ha iya han mga katuigan nga nahabilin han iya kinabuhi an pagpangalagad ha imo. Iya maggamit, O Diyos, an imo gasa ngan an imo nga mga panalangin nga imo ginpiyal ha iya, han para han imo nga buruhaton, ngan hiya tagan mo pa hin dugang nga mga katuigan han iya nga pag-ukoy hini nga tuna, upod han iya pamilya, agod, O Diyos, magmalipayon hira han pagpaabot han ikaduha nga pagbalik ngahaw han imo bugtong Anak nga hi Ginoong Hesus, agod han pagkuha ha amon, pagdara ha amon, agod kami nga mag-ukoy kaupod kan Ginoong Hesus hiton baraan syudad nga iya gin-andam han mga matarong. Buligi hiya, O Diyos, han iya nga mga buruhaton, han iya nga mga plano, han iya mga larang, han iya handom, han iya kinabuhi, ikaw magahatag hini. Labaw ha ngatanan, an kaluwasan han iya bug-os nga pamilya. Ira ini maangkon upod han pagtuo ngan upod han pagpangalagad han iya bug-os nga panimalay. Salamat, O Diyos, ngan kami liwat nga tanan nagarepresentar han matag usa namon nga pamilya yana. Buligan mo kami. Tungod kay maaram kami nga an amon kinabuhi hini nga kalibutan, waray kasiguruhan, kun diri an amon kasiguruhan aada lamang kan Ginoong Hesus. Ngan maaram kami nga kami lumalabay hini nga tuna, mga estranghero. Ngan diri kami mga lumulupyo dinhi kay an amon citizenship diri ha Amerika, diri ha Pilipinas, kun diri hiton baraan syudad nga imo gin-andam han mga matadong. An amon handom nga ikaw magbalik na hini nga tuna agod pagakuhaon kami nimo ngan pagadad-on dida ha langit nga bayan nga imo gin-andam han matag usa ha amon. Waray kunta mawara ha amon, O Dios, kun diri kami nga tanan makaangkon han kinabuhi nga waray katapusan. Salamat ngan ikaw magapanalangin han amon tagsa nga panimalay, han amon nga pagpangalagad ngan pagkinabuhi. Nga kunta hi Ginoong Hesus, an iya nga pagkamatahom makikit-an didi han amon tagsa-tagsa nga kinabuhi. Ngan an amon kinabuhi mahimo nga kahayag ngadton mga katawhan nga aada pa han kasisidman han kalibutan. Ngan kami, O Dios, magdara ha ira han kahayag pinaagi han amon nga mga binuhatan. Ngan diri kami an mahimaya, kun diri ikaw, kamo, an Dios Amay, Anak ngan Espiritu, tungod hit iyo gahom nga imo ginhatag, iyo ginhatag ha amon tagsa-tagsa nga kinabuhi, ngan an pag-ukoy han baraan nga Espiritu han amon tagsa-tagsa nga mga kinabuhi, nga amo nagliwat ha amon, amo nag-usab han amon tagsa-tagsa nga kinabuhi, O Dios. Salamat han pagpamati han amon pag-ampo yana, makaabot ini imo trono han grasya, ngan labaw nga tanan, imo kami karawaton nga mga pinasaylo nimo nga mga anak, tungod ini nga tanan amon ginsarig ha ngaran ni Jesus. Amen. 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 Happy Sabbath also. Happy Sabbath. Happy Sabbath, happy birthday, Sister Leah. Mangaon kita. Mangaon kita. Akon kanan birthday snack. Happy Claire. Oo, may celebration ni Brother Yolo. Oh, may paso. Sarap, ano yung sabaw, Pastor? Peanut butter. Oh, sarap yan pala eh. Oh, homemade yung peanut butter. Ano yung sabaw, Pastor? Malunggay? Plain boil. Tapos adi, may-ada hiya avocado with banana. Wow. Avocado with banana, tapos adi an eggplant. Ada ka, may computer na kaon. Adi an akon nga office. Okay. Yana, maghatag kita hin gutiay nga report, mga kabugtoan, kay diri pa man gyud ini naton official. Nagtigom kita yana, tungod, Sister Leah, pag-surprise ha imo, pag-greet ha imo, pagkanta, ngan paghatag hin message, ngan pag-ampo. Tungod hin imo nga pinasahi nga adlaw yana, an adlaw nimo nga natawhan, okay? So, asya nga, supposedly, buwas pa an gab-i an aton meeting, pero bagan diri makayanan namon nga diri kami makakanta para ha imo. Yay. Asya ito nga naghimo kita hin special nga meeting yana. This is just for you. Okay, para ha imo, para ma-feel nimo an amon paghigugma ha imo. Amen. Ito nga membro, panimalay, an panimalay ha Dios. Asya nga nagkatigom kita yana. Okay? Pero lapit pa man hini, tungod kay adi naman kita, maghimo la ako na gutiay nga report. Aton pasalamatan, mga kabugtoan, an Ginoo tungod han pagsusundar han kan Sister Leah, han maupay nga panlawas, himsog nga pagtuo, maupay nga pamilya, ngan ba, Sister Leah, present pirmi, maskin aada ha Mindanao nga Three Angels Messages ni Doc Mergal, pirmi Sister Leah. Pero diri la magpakita it iya itsura, it iya la nga tower iya ginpakita. Kasiring ko, kon diri si Sister Leah nga incel kay bagan Pilipinas man it nga tower. Bagan parola man dito ha amon ha isla nga parola. Siring ko diri, ay, ano, Sister Leah. Pero we are glad to, of course, to meet Sister Leah. Lipay kita nasakop han aton panimalay. We are one big family nga Diyos. Okay? An ikaduha, aton pasalamatan tungod han an kompleto an kalampusan ngan iton nga proyekto han ceiling ha Luro. Baga naton mga kabugtoan, nag-enjoy na yana an ira nga ceiling. Ira na ginpakita nira nga bag-o nga ceiling with matching mga suga o unom na it ira suga ba, malamrag na kaupay. Maskin an kuto, makikit-an an kuto kay pa, malamrag na. Maskin mahinguto pa kun gab-i, klaro na kaupay. Okay? So, salamat kaupay han aton mga donors. Nasiring nga pinaagi han pagburuglig naton han pag-ampo, waray gyud imposible ha Dios. Amen. Tanan gyud posible. Asya it ginbabalik-balik pirmi ni Sister Lisa nga linya. Waray imposible. So, han aton mga donors, damo gyud kaupay nga salamat pag-extend han mga panalangin nga nakarawat niyo ngadto ha para han buruhaton didi ha Samar Mission, particularly ha sa district ha Salcedo. And ikaduha, all glory to God. Ikaduha, naka-open na kita han aton bank account. Yes. Okay, may-ada na kita bank account. Although tutulo la ito, joint la anay nga account kay damo pa nga proseso, dako nga proseso an hihimuon, mag-register pa kita han SEC. Kon mag-open account kita nga aton Salcedo Church. Asya it nga tutulo la anay, waray la problema kay kon an iyo district pastor mag-transfer, pulihan la iton signatory dida an district pastor. Yes. Pero damo pa kita hin buruhaton, ano? So, waray problema ito. So, damo nga salamat, Brother Yolando Garcia, Sister Sayong, ngan upon the advice liwat han aton nga our very own Doctor Mergal, kahimo kita, kay importante ini kaupay, nga diin an aton nga mga donations, an aton nga mga tithes, an aton nga mga offerings, direct diretso ngadto han aton account, which upon reception of the amount, tagan kita hin receipt ha church, any centavo nga ma-receive naton will be receipted. Okay. Han aton resibo ha church. Okay, donation man ito, tithes man ito, offerings man ito, gin-orient na naton ni Sister Sayong ito, ngan checking account ini. So, okay la kita an, diri na ngay-an uso yana an iton ginsiring naton nga bank account, ano ito nga kuan, card, ano ito? ATM. Siring ta nga may card, may card hiya. Diri na uso kay bagan digital na. Oh, yeah, wala nang passbook. Oo. ATM na. Wala nang passbook. Paperless ito, paperless. Yeah, paperless ito kay one. Kuan, less contact ba? Less physical contact. Yeah, paperless. Ngan mas maupay liwat kay para hiton pag-audit nakon, tanan nga aton advice, an aton treasurer, tanan nga mga proceeds, tanan nga amount nga ma-receive, maskin an tithes and offerings, aton ig-deposit ha bangko, may-ada la hiya petty cash para han mga panginahanglan han matag adlaw, ngan kon mag-collect kita han aton tithes and offerings, cheque na lang an i-issue han aton, yeah. Ngan mas safer ito ha akon, kay diri ako magdara han cash, kun diri cheque an akon dad-on ngadto ha Samar Mission. So, mas maupay. Maupay kunta nga sugad hito an bug-os nga simbahan kun mahimo lang nga posible, pero kitaon ta an possibility hito. Pwede mo lang nga i-transfer. Bis diri mo dad-on ngadto, ta-transfer mo lang yung amount. Oo, i-transfer la. Waray problema. Safe ang kwarta. Waray, yeah. Mas maupay, mas safe. Kay diri maupay nga magdara ako ngadto, mag-report. Oo. Kasi kukulba-kulbaan ako usahay pagka alas 4 magsakay akon GM ngan mag-back kay bangin ko may magbalabag. Ungod iton. May magbalabag. Oo, yung security liwat it treasurer. Talaga. Security treasurer, security it district pastor, security para protection an aton nga kwarta. Okay? So, ngan gawas pa hito, mas an trust dako kaupay han aton nga mga donors, benefactors, an trust nira kun diri la usa an magkarawat han amount. Di ba? Sure. Yeah. So, ano pagsalig nga ada mismo ha church an ira kuan, so waray problema. Okay? So, pasalamatan ta an buhi nga Dios, an aton Dios ito nga aton nga pag-open account. Ngan, yana, bagan sige naton pag-contact kan Doc Mergal, bagan hapit na kita magtikang han aton annex building para han aton radio station. Well, ginhulat-hulat na gud la ini kay para maka-full blow kita. It's not only full blow, pero maka-start kita han aton radio ministry. Ano, an Hope Channel Salcedo. Yes. So, Hope Channel Salcedo. Ngan may-ada na kita, may-ada na kita kinuwistoryahan hini para han padayon hini. Ngan An ini nga aton office, bagan ini nga aton office, an church pastor's office, bagan may-ada pa gutiay nga nahabilin an budget ada ni Brother Yulo, ngan aton plano for the meantime, magkuan an aton nga radio station. Aton ini himuon nga bagan studio, bagan studio, aton mag-live stream kita han Facebook, Wally, health presentation, yana pa kay waray pa man an kuan, yana la anay, for the meantime. Yan, health presentation, gospel presentation, education, ngan ano pa man ito, family and home. Di ba nga, asya nga naghunahuna kita, depende man kun ano it iyo mga masuggest ito, nga aton suripon ini, aton ig-close ini, ig-close dinhi, ngan ig-close, adi nan computer, mapalit na la kita hin microphone, ngan sound, may sound system na kita dinhi nga available. So, microphone na la, ngan an video, para may video kita, ngan maka-live stream kita. Mga pag-ampo. Pero depende it iyo mga suggestion ito. May built-in microphone man iton sa computer. Meeting. Discussan ta la ito na aton meeting. Sunod, kun ano it iyo mga, okay, kita, kun san-o kita mag-meet. Importante, an sunod, an Zoom naton evangelism nga gin-propose ni Doc Mergal. Mas maupay ito. District-wide aton promotion, ngan Samar-wide an aton promotion. An advertisement naton hini, diri la an district, kun diri Samar-wide. Kun makahimo kita, schedule kita an aton Zoom evangelism ASAP, as soon as possible, para mas maupay. So, ig-suggest na la liwat ini kun san-o. Sa aton meeting na la. Kanino schedule? Hin-o it mag-schedule? Kita an mag-schedule. Apan han advice ni Doc Mergal, an availability ni Doc Mergal, asya an aton apason. Kun ano available hi Doc Mergal, asya iton aton apason naton para makahimo kita han Zoom evangelism. Invite, at saka yung invite, pareho iton. Si Pastor Mopoy Mathiya, maaram man hiya. Pastor na la maghimo. Get wordings. Yes. Ma-follow ta naman la ini. So, ikuan la, Doc, kun ano an schedule naton, Doc, ngan mag-meeting kita. San-o kita mag-meeting? Kamo, kun ano it iyo availability? Mga September na siguro. Kay may kahuman hini nga akon wali didi ha kuan, Western Mindanao, may wali ako ha Northern Luzon. And then, so, September, Doc? Yun, mission-wide gihapon. So, it will take time kay Tagalog. So, asya gani kay kuan gani, Doc, na an taga Mindanao, an taga Mindanao lugod, an taga Luzon. Tagalog kita ini. An taga Mindanao lugod ngan an taga Luzon, amo an una nga nakakuan ha imo, an didi lugod an taga Samar. Katatapos pa la naton. Katatapos pa la naton. Katatapos an 100 eh. Oo. Pero tama lang, Pastor Randy, kay magla-live streaming ka pa, at least the whole August. Live streaming ka anay. Okay, sige. Oo. Sige. And then, gamiton ta an tanan naton nga mga chat groups. Kun may mga chat groups, makabulig kay maka-connect man kita han ano naman, mga kuan naton, mga family. Yeah, virtual. Virtual evangelism. May-ada la concern ba? Yes, pare. Ini nga, kanina han amon with Nag-freeze man. Di ka madungog. Baga na-disconnect hi Padi Yulo. Nag-freeze. Disconnect. Na-disconnect, baga waray signal. Pastor Mergal? Aps. Nagpapakiana an taga Zamboanga Sulu Peninsula Mission kun may daw didto. Ha? Nagpapakiana hira didto, Zamboanga Sulu Mission. Peninsula. Nga. May-ada mo daw evangelistic series didto. Waray pa kami pag-ano istorya, pero naka-commit na ako, ano, Northern Luzon. Okay. Commit. Padi Yulo. Nawara hi Padi. Waray man niya papasok yan uli. Sister Leah, oh. Yes. Sige daw. San-o kita mag-meeting, Sister Claire? Ikaw, kamo. Sunday siguro. Sunday evening dida niyo. Sunday evening na la kita. Oo. So ano yan? August 1? August 2 ba? Ano an August 2 yan. August 2? O, sige. August 2 ha iyo? Hindi. Ha iyo Philippine dapat. Time? Sandali. Sunday. August 2. August 2. Morning. August 2, 8:30 ha gabi niyo. Come again, Sister Claire. August 2 ng Sunday, 8:30 PM dida ha iyo. Karon ngahaw hini. Okay. Is that late for you or ano? Waray man niyo pasok it Lunes. Okay la, waray problema. Okay. Got it. Waray problema, okay la. Adi na Pastor Yolo, Brother Yolo. Padi. Padi, sige, padi. Pastor Yolo. Pastor Yolo. Sorry, naputol.